Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Bhuban Chandra Terang Memorial College kangpu amei kepadopon. Pirthe ajat sai le klemji setame education ke akenangsot. Athe education jongsi ave lapen education kapaphihup adim ke kachingthurji aphan chetorok pu mathaponsi MAC Sangpi Kacha Rongpipi kabor-i pen Jakhong puni phai 31 arni lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Rongmongve Bordeka Terang arong along Bhuban Chandra Terang Memorial College inauguration ceremony mate kangpu amei kepadopon. Labangso amei along alohi aman pen lakha 18 Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang, Education EM Richard Tokbi, Tourism and Water Resources EM Ritesh Enghi atum manpeng alohi pen chetongdun. Anparta ongdung alohi atum setame chetongdunlo. Bangso amei along Education EM Richard Tokbi rat athengno Bhuban Chandra Terang Memorial College kapathirthipji lapen keklem nangji do-an setame cherap chetodunpo pusi lamchak chipi tekang. MLA Dorsing Ronghang setame bangso Bhuban Chandra Terang Memorial College pangtang kringji aphan bidi do-an cherap chetodunji pusi lamchak chipiponlo. Rongmongve pen Jona Sing Tisso, Karbi Anglong News. O nangji arni lo, lasi dak Rongagora along ahut si higher secondary pen pini ke dak Bordeka Terang arong alongsi Bhuban Terang Memorial College, Degree College labangso kangpupon pini arni lo, pini arni keme arni. Ning arongpik, ilitum highway adung tema dak Kuthuri adung lo tema, tebon phir tame itum ari osomar Karbi osomar mane bihekoi Karbi Anglong osomar atum ke matric porikha kepi aphanta dak Rongmongve Kuthuri pen akehelo dam nangkok. College kedunji aphanta akehelo dam nangkok. Seta dak local MAC lo ex EM Kache Rongpipi baideo ahin kabor-i pen ningkan hini ningkan kethom aphrang pen labangso college parjaplo. Non abangke dak degree college anta si parhuponpo. Labangso aphansi pini labang dak pini kang foundation ba kangpuponlo. Lapente laso degree college along pen dak Rongmongve ahavar chot kali, ho Duarbagori pen danglok Tebokterai ariso ejang atum an ke dak charli long, lo charli riso ejang atum an dak charli. Pen labangso asai along paplenglim, pachoklim pen aje riding itum ale pelongji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Education akai Richard Tokbi ta dolo, alangli dak EM along lam chechaklo, neli methang MLA neli area lo, neli tame dak kenangsot do-an pima neli tame dak local MAC pen dak arat atum along neli ta arjapdunthip pen cherap chetodunpo, lasi chungjivekpo pen laso ajoinesi pini ning arongpon nangji alam ke lalo. Lapen ilitum dak rat aphan choningri kangtung ke lalo. Dak lo thanbang thanbangpi atum, ajahak ke akhei lo pen kevang atum do, ajahak abang ke itum khei isivet kalidet do. Alanglitum aphan abang hon kacherap pajirdun nai pen ke dak Tebokterai rong ro thekser thekser atum an tame labangso college ajo anerlo akesung keboi pima tame do-ave un lapen tame kachito kacherapdun aphan abang me choningri tekang. Lapen te isi thetan alam ke lahelo, ilitum non Karbi Anglong along itum education labangso aputhak ilitum CEM sir Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Richard Tokbi alangtum kabor-i pen chu kedamtang aningkan pen penang aningkan abang ke all Assam along tame itum a-district ta isi position mesen asonsi itum dodunlo. 80% athak si penang abang haidunlo, undunlo. Chuning abang ke 75% so abat pensi itum matric pass lo, charli so ejang. Lason athaksi non aphrang vangji arni ke itum lo kacharli aphai ta ongpo lapen te isi quality labangso education laso establish ji aphan abang ta thetan kerap dopo pusi neli pini nangtum athengno pen rat aphan than. KNCA Protima Enghipi pen pherangke amei kangnipon. Jakhong puni phai 31 arni KNCA Protima Enghipi pen KNCA ningkan 38 kepleng amahang kethek arni ketalonji apharman pherangke amei ingnipon. Alangli pen kaningjepon ke so-arlo atum non akai kejok van kave, choki chokam avarsai kadure pen danglok ke-ongdung arat akesung aputhak Paipai niphai 1 arni DC arideng pinpur alo pi pajirdamji pusi pherangke athengno lamthe jaipon. Tangte alangli pen kaningjepon alamthe le angton pen arjupon-ik sinang. Hapon pen nanglitum nangchetongdun apot kadokave aphan sitame choripon lo. Lasi pini jasemet nelitum Karbi Nimso Chingthur Asong mate KNCA ahin pen pherangke amei kepapon alamthe ke lahenlo. Je Paipai niphai 1 mate 1st August labangke KNCA mahang kethek arni lo. Lasi pining aningkan abangke ningkan 38 kepleng lason lo. Lasi nelitum dak centrally si talon ponji. Lapen laso arni nelitum jasemet dak Karbi Anglong mate rat atum penang an akesung alamthe aputhak sitame ladak nelitum si pinpur alo kipi ponji pu lason aphan sitame kachesik do. Jasemet abangke laso arlo issue dopo dak nelitum arideng klui pen sitame isi nangkenang kami do. Karbi Nimso Chingthur Asong te ladak 1986 pen laso Hemprek kehang nangchesong ahut si amahang nangtheklo. Lasi non anta kopi pusi Hemprek abang chuncherek ma. La penang an sorkar pi atum dak nangchari along sitame laso lamthe ke paklang ponbom. Je alanglitum sorkar chari longlo tangte Hemprek aputhak abangke pachun ponji. Sitame non an pachun ponpedet, non rat thutpak laso kachesong abangke ningkan 38 ansi keplenglo. Lasi batai batai kilik apor mate election apor sitame nelitum theklong. Jasemet ruling atum sitame theklonglo, dak kedamtang Lok Sabha election along punon, laso aphrang assembly election punon, council election punon, dak Karbi Anglong arat apharman abangke Hemprek aphan abangke aparty tin tame laso alamthe abangke paklangpo. Seta sorkar charidetlo pulo tangte bangkre ave, atengne asonsi dopo. Lasi non abatai dak Karbi Anglong, Dima Hasao, West Karbi Anglong pen la non abangke throk lo anombor, laso Diphu Parliamentary Constituency pen sitame non charibom bangso asong si dak MP sitame haiponlo. BJP MP si haiponlo. Lasi non session parliament non summer laso session abang sitame dobomlo. Lapen nelitum ning kethe ke lahenlo, Karbi Anglong arat sitame. Je kedamtang apor sitame alanglitum BJP atum si dak MP hailo, seta halaso apor ningkan parliament si damji. Lasi non abatai laso MP kehailo, lapen non central tame alanglitum NDA atum si charibomlo, lasi laso kachari apor ahut Hemprek alamthe pachunji ma pachunji ma. Lasi isi thedung a question asonsi dolo. Athema ladak abangke lamchak pichon abang chokchelo, non abangke bangso implement apar abangsi dam nangkok pusi nelitum KNCA ahin pen sitame laso si nelitum tame kehang ponlo. Si prapjin pen Article 244A abangke implement pon nangkok. Jaipong ahavar Langkang Lumpo abirta along pen tongsekot Langhin VDC Chairman Kiron Tokbi kahumri dam. Jakhong puni phai 30 arni, arni kangsam porphai 7 ra achitim apor malom Langhin constituency keparlo Jaipong ahithi adung arai lapen Lokhon Bey arong arat atum Langkang Lumpo abirta alongsi tongsekot Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kapinkhatpon atengsi ajo apor sitame rat akesung pu alam arjulongsi Langhin VDC Chairman Kiron Tokbi adim aklong humri dam pen kesung kachetong arong arat atum aphan prapjin pen hemso nangpale lapo pusi lamchak chipitekanglo. Sonthotsi tovar kaheno an sitame prapjin pen selam pon-etpo puta lamchak chipitekang. Lasi non kevangjilang apor sitame Jaipong ahavar aphan kachingthurlok asai klemdampo pusi pherangke athengno than pachinipon. Birta kelongpon ateng ke don 200 sose ahem nahokdunlo lapen penang an hem kachopangreng hanve, longhong, chainong, vo, tangka maha kenangsot alo mate document heihui sitame langpon-etlo pusi birta longpon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Non mat ke neliphan nangthan ateng ke don 200 abang ke affected lo pusi pu. Lapen ke don 200 pen dak documents atu kisuman dundunlo. Lapen ke tangka poisa tame asap sup dunlo. Lapen nungve ma alangtum chotun chodang adim ta avelo pusi neliphan non pachini dunlo. Neli ta si karjulong pen non mat ajo philo tame neli vangphitlo. Setame non mat ke ilitum sorkar pen kerap abang ke non mat nangpipo pusi pulo. Alanglitum pidun nangpine labang ke mo kelong an tame neli rong arat aphan neli pachetang pajirpo pusi chiningrilo. Lapen ke kevangjilang arni ke ilitum dak Karbi arong an ke konatma affected ahem ke immediate alanglitum aphan si first preference abang ilitum a-CM abang hemso abang ilitum aphan first pilappo pusi CM pen lamchak chipi-elo pusi neli dak Japong arat aphan than pachini-iklo. Amri ICDS Project CDPO Omlang Jyoti Das arui arui office chedamdesi kaike amat sampridang. Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency arlo Assam government pen kebipon Amri Ulukunchi ICDS Project asai hem along CDPO Omlang Jyoti Das amethang asai chedamdesi achiklo chiklo abainong cho-enchot. Sonsi non BJP rat chari asong pen kaningjever alam na khaunga, na khane dunga mate chota choche lapen pachota longle pu kaningjever alam Amri ICDS Project CDPO Omlang Jyoti Das alangli ke arjudun longledetlo ma mate sorkar aron karkan pen tong alangli kaike sitame abainong cho-enbomlo ma puta rat atum pen chethanpre. Pinpur me labangso office kedamtang Ronju Teronpi kedo ahut abangke lapu-an kevangve abangke thekpon longle bonsitame non akimi CDPO Omlang Jyoti Das ke arui arui si vangve pusi haladak sai keklemdun achokomar Jiten Khorai pen nangpachinidun. Lasi lapuson asai cheklem pameka ke officer atum aphan sorkar ahin pen kopi akangsai pipon haiji. Non Karbi Anglong Autonomous Council anghoi akangtui kangnipon CEM Doctor Tuliram Ronghang kopi akangsai piponpo mate bang vo-ik akhei putong ingsamriji ma. Anparta me EM Rina Terangpi tame alangli department lapuson asai hem kedamde aputhak alangli kopilo kipuji. Service rule along ta lapusonsi kepaklem toi ma. Amri arat aphan langropsi lapu-an asai keklemlo ma. Prapjin pen pini penap angbong lapuson a-officer lapen ke haladak achokomar atum asai hem chingni vangvelang pulote Amri ahavar arlo kedo hamphang asong pen pinrempon nangkokji pusi pachinipon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Jiten Khorai। ইয়াত মোৰ কাৰণে ইয়াত এনে এইবিলাক চাবৰ কাৰণে দিছে আৰু। মোৰতো একো হোৱা নাই। চাকৰি তাকৰি নহয়। এনে চাই আছো। এনে আপোনাৰ কিমান আজি 7 বছৰ হৈ গ'ল। 7 বছৰ হৈ গ'ল ন? ইয়াত এনেকৈ চাই আছো। সিহঁতে আহিলে কিবা এটা এনেকৈ দিব আৰু। নাই বৰ্তমান। অ, অ। সুবিধা নাই। গতিকে দাদা, ইয়াত মানে, এতিয়া আমি যে আপুনি এইটো মানে, এইটো লকটো মানে, এইটো বস্তু বাহিনী বহুত আছে না, সেইটো সিহঁতৰ কাগজ পত্ৰ আছে, সেইকাৰণে এইটো মই যা তা খোলা নাই আৰু এইটো। মানে এতিয়া অফিচৰ কাম হ'লে মই খুলি দিম। এনে বাইদেউ নাহে নেকি? বাইদেউ এইটো আপোনালোকে গমেই পাইছে, এইটো ট্ৰান্সফাৰ হৈ গ'ল বুলি কৈছে। এতিয়া বৰ্তমানতো নতুন বুলি কৈছে, এইটোতো দেখা নাই মই। এইটো এইবাৰো অহা নাই, মানে এইবোৰ মই ইমান ক'ব নাজানো, কেনেকা হৈ আছে এইটোতো। এনেই ট্ৰেন্সফাৰটো কেতিয়া হৈছে সেইটো? আজি এসপ্তাহ, 2 সপ্তাহ এনেকা হৈছে নেকি? এনেকাই হৈছে। হ'লেও নতুনো মানে এতিয়ালৈকে আপুনি দেখা পোৱা নাই, মই এইটো দেখা অফিচত পোৱা নাই। অহা দেখা পোৱা নাই। এনেই এইটো অফিচ চাবলৈ অহা নাই ন? অহা নাই। ইয়াত মেইন ষ্টাফ সিহঁতে হেৰি আছে। 20 জনমান আছে। আহে হেৰিবিলাক, কি কয়, ছুপাৰভাইজাৰবিলাকতো। সিহঁতে মিটিং কেতিয়া কেতিয়া আহে? সিহঁতে ক'ব নোৱাৰে। হ'লেও মাহত এবাৰ এবাৰ মিটিং হয় না সিহঁতৰ, ছুপাৰভাইজাৰবিলাকৰ। এতিয়া এনেই মইতো অফিচটো খোলো, বন্ধ কৰোঁ। আৰু ৰাতিপুৱা হ'লে মই খোলো অফিচটো সদায়। অ, হ'লেও ষ্টাফহঁতে? ষ্টাফবিলাকে নাই। নাই ন? সদায় মানে সিহঁতে মাহত আহে, হ'লেও সদায়তো নাহে আৰু। এবাৰ, দুইবাৰ এনেকে, তিনিবাৰ এনেকে আহে। মাহত কেতিয়াবা, পৰা? আৰু আহিছিলে। এতিয়ালৈকে অহা নাই? অহা নাই। আপোনাৰ নামটো ক'ব পাৰিব নেকি আগৰ? মোৰ নাম? নহয়, আগৰ বাইদেউ, CDPO বাইদেউটো? নাম নাজানো মই। আৰু এতিয়া, এতিয়া নতুনটো নাজানো। অ, অ, অ। এইটো মই কি ক'ম আৰু, মই ক'বলগীয়া একোৱেই নাই মোৰ। এতিয়া মইতো কি ক'ম? মোক চাব দিছে, মই চাই আছো। এইবিলাক চাফা কৰিছো, জংঘল হৈ গ'লে। ঝাৰু মাৰিছো, অফিচ খুলিছো, বন্ধ কৰিছো, এইটোৱে আৰু। হ'লেও বাইদেউবিলাক অহা নাই।